Hari ini Pak Guru nak ngajarke pelajaran kesenian. Sekarang kito belajar nyanyi, tapi nyanyinyo nyanyi lagu dang... Salah. Nyanyi lagu anak-anak, ye. Lagu dangdut idak boleh, bukan dak boleh, itu untuk uwong dewasa. Sekarang kito nak belajar lagu anak-anak zaman Bapak masih kecik dulu, ye. Jadi siap-siap, kagek Bapak panggil sikok-sikok, harus maju ke depan. Yang bagus nyanyi, Bapak enjuk nilai untuk nambah nilai rapot, ya. Baik, siapa yang bisa nyanyi lagu Cicak-Cicak di Dinding? Oh, banyak, eh. Nah, budak itu siapa tu namanya? Oh, Niko, Niko. Coba Niko ke depan. Coba, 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 coba. Ya, coba Niko sini. Bapaknya mau dari depan, ya. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Besakke, besakke. Tokek-tokek di dinding, diam. Besakke. Buayo-buayo di dinding, diam. Lah. Niko, yang dibesakke tu bukan tokek buayonyo, tapi nyanyinyo. Aku azan be, Pak, besak suaro. Ya sudah, azan kau. Azan, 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 azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Besakke. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Besakke. Pak, katek lagi yang lebih besak. Allah tu lah yang paling besak. Yo, memang bener. Tuhan yang paling besak, Allah yang paling besak. Cuman nilai kau kecik. Kecik. Besakke. Kecik. Besakke. Kecik. Besakke, Pak. Dak pacak, kecik. Pak, bukan suaro Bapak yang dibesakke, nilai aku. Kecik. Ah.